Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta na, Care for God's Creation ngu ai Karai Kasang hpan da ai lam ni hpe lanu lahku makawp maga ai lam ngu ai ga baw hpe karan kachyan mat wa na nngai. Hpan da ai lam hpe yu lajang ai hku nna, hpan madu hpe hkungga ai lam madun nga ai. Mungkan ga hpe yu lanu lahku ai ngu ai gaw, mungkan ga nhtoi ngu ai ga baw langai sha n rai, anhte a makam masham hta ra kadawn ai lam langai mi rai nga ai. Anhte gaw masha ni hte mungkan ga hpe makawp maga na matu shaga la hkrum ga ai. Karai Kasang a hpan da ai lam yawng hte matut mahkai let, anhte a makam masham hpe sak hkrung ra nga ga ai. Makau grup yin a mayak mahkak lam ni gaw, n mai malap kau ai npawt nhpang shinggyim masa hte arawn alai langai mi rai nga ai. Chyum daw nkau mi hpe karan kachyan mat wa na nngai. Npawt Nhpang laika, daw kaba 1, kaji 1 kaw na 31 hta, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai lam hpe yu nna, Karai Kasang gaw kaja nga ai, nga nna tsun ai. Npawt Nhpang laika, daw kaba 2, kaji 15 hta, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a hpan da ai lam ni hpe yu lanu lahku, makawp maga, up hkang na matu hkang da ai. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 1 kaw na 7 hta, dai lamu ga hpe nan hkring sa jaw ra ai, n tara ai hku jai lang n mai ai. Tara Jahpang laika daw kaba 10 kaji 14 hta, sumsing lamu hte ginding aga yawng gaw, dai Madu a matu rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 24 kaji 1 kaw na 2 hta, ga ntsa ting gaw Madu a matu rai nga ai. Daniela laika daw kaba 3 kaji 56 kaw nna 82 hta hpan da ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe htawn tsun nga ai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 25 kaw na 34 hta, Karai Kasang gaw hpan da ai lam yawng hpe tsawra nna lanu lahku ya nga ai. Roma ni hpang de shagun dat ai laika 1 kaji 20 hta hpan da ai lam gaw, Karai Kasang a shingra tara hpe shadan dan nga ai. Korinhtu ni hpang de shagun dat ai laika 1, daw kaba 10 kaji 26 hta hpan da hkrum ai lam yawng gaw, Madu kaw na rai nga ai majaw, shingra tara hku nna kaja nga ai.